Los kiag no na, pab tub hluas dhia qeej na, vas thib 25 lub 12 hli xyoo 2023 na, hnub no na, nyob rau Npab Auj na. Tso xiam xej nram koj thiab as. Tuav koj. No nti. Kom hlua tus tso. Hlua tus tso, hlua tus nws twb tshuab lawm. Ncej kom txhob pub txag li as. Sawv daws puab tes pes kam las cais nawb yom. Yog qhov tiag tiag thiab lauj. Luag tus kawg thiab. Nws yeej hwj laib lawm, nws yeej hwj laib os, nws yeej hwj laib nws ces lawm. Kav liam kav liam, twb tsis poob ces yuav li. Nti ncej la qhov no na. Ces yeej khov kawg nkaus li tab sis mas. Tshuab qeej taug hlua na. Pom ntej no ces cuag nuj nplhaib xwb na, mus pom na. Yeej yog ces co na. Nuj nplhaib yuav dhia lawm. Haib tiag tiag, tus thib ob lawm tus no. Tus no mas tsis tas cab hlua los yeej taug laib. Tiag tiag lawm. Txhob co co as. Ywj kiag pais ces thiab no yog li co lawm. Txoj hlua taug lawm. Thim lawm xwb, tau lauj. Sawv daws yuav tsum pab pab nrog thiab. Nej tsis pab pab nrog tsis laib thiab, sawv daws pab pab nrog thiab yom. Qeej nti npau lawm. Haib tiag tiag lawm. Nyob mus os. Cov dhia saum hlua los nws muaj nws, cov hauv no los nws ua nws tas zog lawm. Muab cov paj nws ko coj mus w rau nrad thiab. Muab yawg loj rau yawg me kwv, muab yawg me rau yawg loj kwv, muab yawg loj rau yawg me kwv xwb. Sawv daws puab teb rau ntxiv yom. Ib qhov tshiab. Tsis muaj ntaub kua li. Puab teb rau ntxiv yom. Txawb kom neeg nyuam koj zaum. Yog tub no mus. Sawv daws puag tes rau ntxiv yom. Dhau qhov ntawd, cov nej cov uas pub pov khoom yog nej muaj khoom kuam li cas yog los muaj plaws los thwm lub sij hawm no kiag na yom, rau qhov tias lub sij hawm los kuj tsawg tsawg thiab yom. Thov caw los muaj khoom kuam ntau na cov niam cov txiv sawv daws yom. Nej uas cov niam cov txiv uas nej muaj tej siab tias nej yuav muaj khoom kuam na. Sawv tais dua na. Sawv daws puag tes rau ntxiv yom.